Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 16 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. UN or dáir aros Indiyare Rohingyare modot goríbor. ASEAN Malaysia toiyari Bormar mamela hól goríbar kucíc. UK Rohingyar aros, Rohingyar bisar roi faibor. BNP zimmadaror sófor Bangladecót. Cófrur aikkafor perecan laráir mukabela. Myanmar UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttun héndilla Myanmar Arkan State ottún zulum hái nizor janore basaibálla India modé sahara loilde héndilla Rohingya refugee ókkolore bolazuri dóri ana Indian Prime Minister Modir hókumotor dáiyer nebi ókkole héndilla 40 zon de 50 zon hañsé foijjonto Rohingya ókkolore héndilla Andaman doriyar modé félai di aiccé, ziyán niki Thailand or de Myanmaror bordaror hañsá hañsá zagar modé, ze zagar modé Rohingya ókkolore insane no goré de héndilla torika loi na zulum goijjé de híyan ekkán beca beci duniyar kanunor hélafor bara zulum óiye buli yó UN or nomaindar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtine e Rohingya ókkolore héndilla UN kat táki baade beca beci zulum hái de héndilla koumore berrahmitir sáñte zulum gorédde mamela yíanore tahkikat goríballa de Rohingya ókkolore bolazuri dóri ana héndilla Bormar modé foóñsai no dibálla de, Bangladecót foóñsai no dibálla de, Indiyar modé asé de Rohingya ókkolore modot gorí zaibálla buli Indiyar hókumotore dorhás goijjé de híyanor fúañtina duniyar kanunoré yó mani zaibálla dorhás goijjé. E Rohingya ókkololla beca beci ze honó decót zulumor halotor modé mukabela gorá forer. Yían óiye de UN report. ASEAN decór sodar Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim Russiar rajdán Moscow modé sófor goijjé de ibát Russiar President Putin otte héndilla Russiar modé asé de Islamic leader otte héndilla insaniyotor hók dai ókkol loi mocora goijjé de híyanor fúañtina Malaysia de Thailandor bútore business ham horos gorí zaibálla de héndilla ASEAN decór bútore soledde mamelare Russiar torfóttun hól gorí zaibálla buli Malaysiar hókumote dorhás goijjé de híyanor fúañtina héndilla ASEAN Deputy Secretary General de héndilla Australiar hókumotor daiyor zimmadar ókkol loi boithokot mocora goijjé de ibár modé Bormar ASEANor dai ókkolore torki goríballa de ASEANor bútore soledde ziyán Bormar perecanir mamela de héndilla atarafot decór mamelare yó diyan di hól gorí zaibálla buli Australia de Russiar torfóttun Malaysiar hókumotore modot gorí zaibálla toiyari loibó de yían zana giyé. Yían óiye de Malaysia report. British UK, United Kingdomor Prime Minister Starmer hókumotor de héndilla MP minister ókkolore zin UK modé asé de RCUK, Rohingya Centre United Kingdomor CEO Rohingyar zimmadar Muhammad Aminor torfóttu de héndilla Rohingya dai Britishor modé asé de hítara miliyena Myanmar Arkan Stateor bútore Military Councilor torfóttun Rohingyar uore genocide de, kotole am de, rape de, sexual harassment óiye de héndilla mamela inor uore sóiyi bisar roi faibálla de, kemor bútore duk fadde héndilla Rohingya ókkolore modot gorí sóiyi bisar roi faibálla buli héndilla global accountabilityr hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtina British Prime Minister Starmer hókumotor hañsé yíanore dorhás gorér. Ze thaimot ze ottót Bormar bútore British hókumot soledde thaimot lóti Rohingya ókkolore basai loiyena modot gorí accíl de héndilla uggúa koum zatore aijja Bormar bútore nái buli hoi inkar gorí mari dóri decóttun bair gorí diyé. Rohingya hoó de ibá Arkanor decóttiya hókdar de yíanolla buli Rohingya ókkolore sóiyi bisar roi faibálla de Bormar military ókkolore action loibálla buli dorhás goijjé. Yían óiye de UKRC report. BNP, Bangladesh Nationalist Partyr toitta zimmadar Tarek Rahman ehónor thaimor modé British UK r modé tákileyó Bangladecór bútore decór razar Prime Minister parliamentor vote noóibar age Bangladec nizor góror modé wafes zaibolla toiyari loibo buliyó héndilla BNP r hókumotor hotá hoiyá zimmadar Doktor Zahid Hussainor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti. Héndilla Tarek Rahmanor bou Doktor Zubaida Rahman híbar óre zibá furan Prime Minister Begom Khaleda Ziar fúañti Briticottún dabai ocúd gorí Bangladecót sófor goijjé dé híyan zana giyé. Ehónor thaimor modé BNP r torfóttun Bangladecór bútore asé dé siyasi daib beggún loi mocora gorí mumikká Bangladecór bútore hon torikale vote goríbo ar mumikká hon torikale decóitta ókkole vote di faribó yíanor uore kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañti. Decór bútore cánti de azadir sáñte fottí zone vote di fare héndilla torika loi BNP de oinno aró siyasi daib miliyóna kucíc gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé BNP report. Bangladec Cox's Bazar Toita kemor bútore asé dé Rohingya refugee maa boinen faijja decótta egana guccí ókkolottún beci húciyar tákon zoruri. Kemor bútore noiya torika loi mastermind estemal goríyona héndilla Rohingya ókkolore dinor modé kidnap, raitor modé loi zaiyona héndilla beca beci Bangla thiañ lak óro óro foijjonto kidnapper ókkole hásil gorer, di no faille beca beci berahomidor sáñte mara dóra gorí aiyé dé híyanor fúañti. Héndilla Bangladecór kemor bútore fulicor sonna dóri, fulicor hoor findi aiyóna héndilla nica zatiyor mabala de héndilla hórafi goijjé buli hoi mabala gorí fulicor torfóttun gáñtir modé loi zai forer buli hoi dhaki héndilla oinno mura fera loi zaiyóna kidnap gorí, mara dóra gorí, zulumor sáñte héndilla beca beci thiañ foicá ókkol usól gorí aiyé dé híyanor fúañti. Héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore héndilla honó osinna fulic military ókkol zadde óile hítarar ID card dehár, ítarar héndilla uniform de héndilla hókumotor héndilla ID card ore daháibolla buli Rohingyar kemor bútore asé dé zimmadar ókkolottún fulicor hañsé sual gorón zoruri. Héndilla honó uggwá fulice ID card de héndilla híbar dase document dahái no faredde óile héndilla ziín niki sóiyi fulic asé hítarar hañsé hóborore zanaibálla onoráttu toiyari tákon zoruri. Noóile beca beci Rohingya ókkolore kidnap gorí loi zaiyóna beca beci zulum gorí marit fare dé héndilla report Arkan Times or modé zanaiyé. Yían óiye dé Khan report. Myanmar Arakan State ziyán Chapru hóde zaga híyanor modé China factory asé dé héndilla elaka yíanot Mogor daiyé de military council or daiyé loi lorai beca beci ói aiyé dé híyanor fúañti. Military council e héndilla fanir hawai jahaz loi beca beci estemal gorí Mogor daiyére hámla gorí zadde híyanor fúañti. Chapru hóde cóor yían mumikká Mogor daiyér hátor modé foóñsi zargói de óile military lla dhoóñr ekkán luksanor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanolla buli na military council e hawai jahaz hámla gorí Chapru, Chapru de héndilla Rathidang de Sittwe modé yó beca beci bom loi hámla goijjé dé ibát decóitta ókkol dazon foijjonto mara giyé dé ibár modé Rakhine, Rohingya, Hindu de oinno koum ókkol ó asé dé híyan zana giyé. Chapru elakar modé lorai beca beci ói aiyé dé ibát military council ó beca beci mara zadde híyan zana giyé. Héndilla Maungdaw area modé landmine de bom uggwá furi kessú manúic mara de zohóm óiye dé híyanor fúañti. Sittwe modé asé dé Rohingya ókkolore beca beci zulum gorí aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.